Yan, Yan jam mantu ké Yan. Udah anu wani nguap majait to. Men, kemudian mémé yang nak bajing soal kéné, ada saya nak percaya cewek-cewek terus jani matato, kéné demen minum, kéné. Yang orang bajing no. Nah, sing nawang yang. Sing jani ada ni marga-marga. Pun ba unduk né sing lingah mara mabanding orang. Ada orang wang-awang. Nah, kemudian nak iya sing ningal kenyataan soal Mék. Kemudian Mék. Nah, yang penting kan Mék né nawang. Walaupun yang bajingan, demen minum. Kenyataannya kéné gégén yang jumah to. Patuh. Kemudian mana? Oh. Patuh, oh, tak kéné. Tak ketik jak dua. Nah. Udah dik jak dua. Apa mau nyemah gaé man kéné, oh. Nah, kang wang yo. Umur 42 umur, énggal adik nganten nak ah. Nah, ada yang melu Mék nah, santai ké Mék. Nah. Masalah cewek gampang to. Nah, gampang, gampang. Ya orang ba umur 40, ba orang gampang. Bukan masalah sing ngelah cewek, Mék nah. Cang nebo kéné ba cang ulah-ulah, nguap Mék majajaitan, kéné pang ada adep Mék, pang ada tabung-tabung Mék, pis majajait néné ana manipuannya nawang lebihan lah bekal kan ada anggon-anggon nganten gitu Mék maksud yang, oh. Yan, Mék nah suba siap. Yan kal nganten pasti ada, Yan. Milih. Éngkén pokoknya harus nganten, Yan. Nah, sabar lalu Mék nah. Oh, yan masalah jodoh cewek. Kal adéng-adéng cang alih Mék. Mék kan nawang kéné geginan cang jumah. Mék manipuan ngelah cang tunang. Pang man ja masih tunang ané ngerti jak keadaan cang. Pang bisa ya masih majajait Mék. Pasti Mék kecewa, nyanan ngelah Mék mantu, nyanan di matunang ajak nak di nganten nak melian soal Mék. Nah, Mék nah. Pasti pelih cang ngalih nak luh gitu. Nah, Mék nah. Yan, da ja milih-milih nak luh té, Yan. Maba ada nang ugu ja nganten énggal-énggal. Luh milih-milih bin umur ba wayak. Pun ba manak luh dadi pelajin, Yan. Oh, yén yo dadi pelajin, cang das pelajin jak yo. Berat gaé, Mék nyak pelajin jak yo. Makaluk dadi Mék. Men kita pikir yang bisa buung ya kang nganten, Yan. Ya gitu pemikiran Mék, oh. Cang sing ya lah tunang. Cang sing ada jak cang nganten, kudiang cang mana. Mék dong nganten malun, Mék nak nganten malunmu. Né mara apa nak lengah. Émi ana ora nganten. Men sing cang lah Mék kudiang cang mana. Dadi nak di jalan cang ngejuk-ngejuk cewek ajak cang nganten. Pelih cang penjara cang. Anggo beditu éngkén ja kena. Nah, kada aluh nang alih tunangan né. Lah, apa ditu? Duh, panak sing ngerti. Némén ada dot kén cucu.